Loron di'ak ba maluk sira hotu ne'ebé maka agora daudaun asiste hela transmisaun direta Tatoli iha Balibo, munisípiu Bobonaro. Di'ak maluk sira, ohin loron, loron nasionál ba liberdade imprensa ba dala tolu, no mós selebrasaun tinan 50 ba iha trajédia Balibo ninian. Atu fó-hatene katak iha sesaun dadeer ninian, liu ona atividades balun, hanesan diskursu husi embaixadora Austrália, no mós embaixadora Nova Zelándia, i no mós husi Sua Exelénsia Ministru da Prezidénsia do Konsellu de Ministrus, Señora Gil Pereira, ne'ebé mós simbolikamente troka prezente ba família mártires i no mós ba família Balibo. No iha sesaun loraik ne'e sei hahú ho video flashback ba tinan 50 trajédia Balibo ninian, molok sei hatudu mós video mensajen husi Primeiru-Ministru, sei iha mós aprezentasaun relatóriu husi Prezidente Júri Prémiu Konsellu de Imprensa, leitura deliberasaun prémiu husi Konsellu Imprensa nian mós, iha atribuisaun prémiu ninian, no mós anúnsiu bolsa estudus ba jornalista husi embaixadora Austrália Timor-Leste, i no mós sei iha tan diskursus balun ne'ebé mak ita sei asiste tuirmai. Ho nune'e, mai ita asiste hamutuk live streaming husi Balibo, munisípiu Bobonaro. Husu ita hotu bele tuur. Please be seated. Serimónia selebrasaun Loron Nasionál Liberdade Imprensa ba datoluk no komemorasaun tinan 50 trajédia Balibo ita hahú. Distinguished guests, ladies and gentlemen, let's begin the ceremony of the third anniversary of the National Press Freedom Day in commemoration of the 50th anniversary of the Balibo Five tragedy. Ha'u Rosalina Pinheiro, nu'udar MC, hato'o benvindu ba hotu-hotu iha serimónia istóriku ida-ne'e ho tema Liberdade Imprensa ba Lia-Loos no Justisa. I am Liliosa Amaral, have the honor to serve as your master of ceremony for tonight event, with the main theme, Press Freedom for Truth and Justice. Ami-nia respeita ba Sua Exelénsia, Prezidente da República Democrática de Timor-Leste, Doutór José Ramos Horta. We wish to express our deepest respect and appreciation as we acknowledge the honored presence of His Excellency the President of Democratic Republic of Timor-Leste, Dr. José Ramos Horta. Exelénsia membru nonu Governu Konstitusionál. The members of the government. Exelénsia Prokuradór-Jerál da Repúblika. Attorney General of the Republic. Exelénsia Provedór Direitus Umanus no Justisa. The Ombudsman of Human Rights and Justice. Reprezentante Komandante Jerál PNTL. Distinguished representatives of General Commander of PNTL. Exelénsia Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro ho estrutura. The President of the Municipal Authorities and all its member. Exelénsia Prezidente Konsellu de Imprensa, membrus ezekutivu no estrutura. His Excellency the President of the Press Council of Timor-Leste, member of the Council and Executive Board. Exelénsia Diretór Ezekutivu Sentru Nasionál Chega. Dear colleagues from ABC International Development. Asosiasaun Jornalista, maluk jornalista sira hosi Indonézia, Austrália, komunidade média no jornalista sira hotu. The President of Journalists Association, dear colleagues from Indonesia and Australia, member of the national media community, and all journalists present here tonight. Exelentísimu família matebian jornalista Balibo Five. Honorable families of the late Balibo Five journalists. No reprezenta kondekoradu. Condecorated representative. Distintus konvidadus, tuirmai, ita asiste hamutuk filmajen badak ne'ebé sei lori ita ba hanoin fila fali tinan 50 trajédia Balibo. Distinguished guests, ladies and gentlemen, before going to commence, let us see a short flashback video that brings us back to remember the tragedy of 50 years ago. Ami isin Na'i, klamar mós Na'i. At any rate, we look like being the last people left. Ami isin Na'i, klamar mós Na'i. Iha tinan 1975, wainhira Indonézia iha rejime Soeharto nia ukun, rejime ne'e ordena invazaun Indonézia nian ba Timor-Leste. Wainhira invazaun ne'e maka'as liután, jornalista australianus no Inglaterra na'in lima, motivadu ho dezeju ne'ebé sira partilla hodi buka lia-loos, mak nune'e sira hahú misaun ida hodi deskobre lia-loos kona-ba invazaun ne'e. Misaun ida nakonu ho korajen ne'ebé ikus mai hasoru traisaun iha luta naruk ida ba buka lia-loos nian. We've been told that Balibo was hit by artillery and mortar this morning. Sira na'in lima ne'e mak hanesan Greg Shackleton, australianu husi Kanál 7, Tony Stewart, australianu husi Kanál 7, Gary Cunningham, neozelandés husi Kanál 7, Brian Peters, britániku husi Kanál 9, no Malcolm Rennie, britániku husi Kanál 9. Sira husik hela sira-nia rai no família, hodi mai atu fó sai ba mundu tomak buat ne'ebé la hetan fatin atu fó sai iha biban ne'ebá. We've daubed our house with the word Australia in red and the Australian flag. Sira mai atu fó lian ba rai ki'ikoan ne'ebé la iha kbiit atu fó sai nia lian. Rai ki'ikoan ne'ebé dook tebes husi mundu nia matan no mundu nia atensaun iha momentu ne'ebá. Ho kompromisu hirak-ne'e, mak iha tinan 50 liubá, sira husik hela Austrália no to'o iha Timor-Leste iha loron 10 fulan Outubru, hodi kontinua ba Balibo. Balibo, Monday afternoon, and we're back here not much longer than 24 hours after when we left. Ho korajen, sira nakfilak situasaun ne'ebé perigu tebes iha biban ne'ebá, nu'udar oportunidade hodi fó sai informasaun ne'ebé ema seluk labele hala'o iha momentu ne'ebá. No sira nu'udar jornalista dahuluk ne'ebé haree ho sira-nia matan rasik estensaun husi okupasaun ida ne'ebé brutál. Sira la hein katak sira-nia partida husi Austrália mai Balibo hodi hateten lia-loos ne'e mak sai nu'udar jornada ikus no la fila hikas ba sira-nia rain, tanba sira tenke troka sira-nia vida ho lia-loos ne'ebé sira hakarak atu fó sai ba mundu tomak. Iha loron 16 fulan Outubru, tinan 1975, forsa invazór hakotu sira-nia misaun murak hodi fó sai lia-loos, no hakotu mós sira-nia jornada moris nian. Sira-nia mate inisialmente hatudu hanesan asidente trájiku ida iha funu laran. Maibé evidénsia sira sujere katak sira hetan ezekusaun deliberadamente hodi prevene sira atu fó sai lia-loos kona-ba brutalidade rejime militár Suharto nian. Asaun atu halakon jornalista sira-nia lian kona-ba invazaun ne'e hetan fatin tanba mundu kuaze taka matan ba jornalista hirak-ne'e nia mate, tanba interese no kompromisu diplomátiku no influénsia husi Guerra Fria nian. It is totally untrue that Indonesian forces have been withdrawn from the territory of the Democratic Republic of East Timor. On the contrary, new reinforcements have been sent continuously. Nasaun boot sira hili dalan atu nonook, maske haree atrosidade ho sira-nia matan rasik. La iha interese iha biban ne'ebá hodi kondena brutalidade invazaun rejime Suharto nian, maibé husi sorin seluk oferese luz verde ba trajédia umana ne'ebé jornalista na'in-lima koko atu prevene liuhusi sira-nia informasaun. Iha tinan barak nia laran, istória kona-ba trajédia Balibo nian kuaze atu hakoi tiha. Sira-nia mate hetan konsiderasaun hanesan asidente iha funu laran. Maibé sira ne'ebé besik liu ba sira rejeita kestaun ida-ne'e. Sira-nia família, sira-nia kolega, no sira ne'ebé fahe sira-nia kompromisu ba lia-loos, hahú kampaña ida ne'ebé la kole atu deskobre faktu sira-ne'e. Husi sorin seluk, tuir sasin ne'ebé sei moris, fó sasin katak jornalista na'in-lima ne'e militár rejime Suharto nian mak oho, no atu halakon faktu sira, mate-isin sira sunu motuk iha fatin ida-ne'e. Fatin ne'e sai nu'udar sasin ne'ebé la iha lian, ne'ebé prezerva hela istória boot kona-ba trajédia umana iha pasajen tinan 50 nian. Trajédia Balibo dezempeña papél fundamentál ida iha konstrusaun narrativa ba luta Timor-Leste ba independénsia. Jornalista na'in-lima nia raan ne'ebé habokon rai Balibo sai hanesan símbolu ba indiferensa internasionál ne'ebé boot liu, no média nia knaar krusiál hodi forma narrativa luta Timor-Leste nian. Jornalista na'in-lima nia mate dada atensaun globál ba situasaun iha Timor-Leste iha biban ne'ebá, no tatoli mensajen ida forte kona-ba rejime Suharto nia ezérsitu nia brutalidade. Jornalista na'in-lima nia mate hamoris movimentu pró-independénsia Timor-Leste nian, partikularmente iha Austrália. Públiku Austrália nian, inklui ativista polítiku no jornalista sira, halibur hamutuk hodi ezije asaun boot liután hodi apoia Timor-Leste nia direitu ba autodeterminasaun. Kampaña sira ba independénsia Timor-Leste nian hetan atrasaun la'ós de'it iha Austrália, maibé mós iha parte sira seluk iha mundu tomak, tanba trajédia no injustisa ne'ebé hale'u jornalista sira-nia mate. Sira-nia mate subliña nesesidade atu komunidade internasionál tau matan besik liu ba rejime Suharto nia asaun sira iha Timor-Leste iha biban ne'ebá. Trajédia Balibo muda ba nafatin maneira oinsá mundu nia haree ba liberdade imprensa, ba intervensaun estranjeira no lia-loos nia folin ne'ebé todan tebetebes. atu fó onra ba jornalista na'in-lima nia korajen no kontribuisaun ba luta Timor nian. Parlamentu Nasionál iha Estadu Timor-Leste nia naran hasai ona rezolusaun hodi foti loron mate jornalista na'in-lima, 16 de outubro, nu'udar loron nasionál liberdade imprensa, ne'ebé tinan ida-ne'e komemora ba dala tolu, koinside ho tinan 50 trajédia Balibo. Prezidénsia da Repúblika rasik kondekora ona jornalista na'in-lima ne'e balun, no sira seluk sei mós kondekora iha eventu importante sira. Timor-Leste komemora tinan 50 trajédia Balibo no tinan tolu loron nasionál liberdade imprensa ho orgullu boot. Tanba komemorasaun ne'e hala'o iha ambiente ne'ebé hatudu katak Timor-Leste nia liberdade imprensa mak di'ak liu iha Sudeste Aziátiku. Maske iha nivel mundiál, iha deklíniu iha tinan hirak ikus ne'e. Ambiente ida-ne'e bele prevalese, tanba ita-nia sasin moris sira ba trajédia Balibo, hanesan atuál Prezidente da Repúblika, no atuál Primeiru-Ministru, no sira seluk tan, mak hirak ne'ebé iha tinan 50 liubá, hakilar maka'as kona-ba liberdade espresaun no liberdade imprensa. Ida-ne'e nu'udar faktu ida katak, ita-nia fó onra ba jornalista sira-nia mate, la'ós ho retórika de'it, maibé ho halo konkretu, hodi realiza sira-nia mehi kona-ba liberdade imprensa no liberdade espresaun. Maske nune'e, trajédia Balibo la'ós de'it kona-ba saida maka akontese tinan 50 liubá. Maibé ida-ne'e kona mós ba saida maka akontese oras ne'e daudaun. Luta ba justisa ne'ebé la'o hela. Kompromisu ne'ebé la para ba memória jornalista na'in-lima nian, ne'ebé risku buat hotu hodi hateten lia-loos ba mundu. Seidauk iha autór ne'ebé responsabiliza asaun krime ne'ebé halakon jornalista na'in-lima nia vida to'o ohin loron. Iha mós fatin barak iha mundu, jornalista kontinua mate. Jornalista barak kontinua hetan insultu, rejeisaun no bele mós izolamentu tanba hakarak fó sai lia-loos. Jornalista na'in-lima hanorin ita katak kompromisu atu hamriik metin iha prinsípiu jornalizmu nia leten, hetan teste, wainhira ita tenke hili entre konfortu ou lealdade ba prinsípiu jornalizmu ne'e rasik. Sira mós hanorin ita katak lealdade ba lia-loos folin boot liu sira-nia vida rasik. Why, they ask, if the Indonesians believe that Fretilin is communist, do they not send a delegation to Dili to find out? Ohin kalan, molok ita husik hela istória tinan 50 nian liu ba kotuk, ita hakarak bolu mundu tomak nia atensaun atu hapara ona violénsia hasoru jornalista sira-nia servisu, bainhira de'it no iha ne'ebé de'it, iha sirkunstánsia saida de'it. Evita atu trajédia Balibo la repete tan. Bolu mós atensaun parte hotu atu fó garantia ba seguransa jornalista iha ezerse sira-nia funsaun, atu nune'e ita hotu hamutuk kontribui ba liberdade imprensa ne'ebé bele lori lia-loos no justisa ba ema hotu-hotu iha fatin hotu-hotu. Ohin, ita hotu hetan konvite atu buka korajen husi jornalista na'in-lima nia ezemplu, atu la tama iha lasu hodi buka popularidade, prestíjiu no interese pesoál ou presaun ruma hodi sakrifika lia-loos liuhusi profisaun jornalizmu. Ho espíritu ida-ne'e mak ita hamutuk iha Balibo ohin kalan komemora tinan 50 trajédia Balibo, koinside ho Loron Nasionál Liberdade Imprensa ba dala tolu, no hateke ba tinan 50 oin mai. Maske ita balun ne'ebé halibur an iha kalan ida-ne'e iha Balibo sei la selebra tan trajédia ida-ne'e iha tinan 50 oin mai, maibé ita hotu hamutuk ho jornalista na'in-lima nia kompromisu atu lia-loos la mate, prevalese no buras liután wainhira Timor-Leste komemora tinan 100 trajédia Balibo. Viva jornalista na'in-lima no sira seluk iha mundu tomak ne'ebé mate tanba defende lia-loos. Viva liberdade imprensa. Viva República Democrática de Timor-Leste. Caríssimos convidados, tuirmai ita rona hamutuk mensajen husi Sua Excelência Primeiru-Ministru, Señór Kay Rala Xanana Gusmão. Ita akompaña hamutuk. Ladies and gentlemen, we will now listen to a special message from His Excellency the Prime Minister, Mr. Kay Rala Xanana Gusmão. We kindly invite you to follow the record message. Your MC is good, maybe halo favór tu. Today, 16 October, is a sad day of remembrance. It is a day we reflect on the bravery of five international journalists murdered at Balibo in 1975 for doing their job. Australians Greg Shackleton and Tony Stewart, Britons Brian Peters and Malcolm Rennie, and New Zealander Gary Cunningham were young men in their 20s from television stations 7 and 9 in Australia. They were in Balibo to investigate reports Indonesian troops were making incursions across the border. They believed any invading forces would respect their independence as journalists, which is why they painted an Australian flag on the building today known as the Flag House. The video they took in Balibo and Maliana of Indonesian incursions and meetings with Timorese leaders calling for UN intervention was transported to Dili by a young Timorese journalist, José Ramos Horta, now president of our proudly independent nation. Days after their powerful reports screened on Australian televisions, they were murdered. The Australian, British and New Zealand governments accepted Indonesia's claims they died in crossfire. Their families were denied the truth for decades. We will never forget their courage and commitment to truth. They were foreigners in our land, and they were murdered trying to share the truth of our struggle. The last foreign journalist in Dili, another Australian, Roger East, was murdered at the Dili waterfront 7 weeks later, on the next day of the mass invasion, 7 December 1975. The heroism and journalistic commitment of the Balibo Five and Roger East inspired a new generation of journalists determined to shine a light where there is darkness, expose injustice, and give a voice to the voiceless. I want to also honor the memory of Dutch journalist Sander Thoens and Indonesian journalist Agus Mulyawan, murdered by militia in September 1999, and pay tribute to Australian journalist John Martinkus, who died in Melbourne on 14 September 2025, aged just 56. John was in occupied Timor-Leste in 1997 and became one of the loudest and most consistent voices reporting on the orchestrated escalating violence here as the Suharto's regime began to crumble. Last year, the President awarded John a well-earned Timor-Leste Honor Medal for his contribution to the benefit of the country, the Timorese and humanity. Here in Timor-Leste, we know what it means to be silenced. For 24 years of occupation, our people lived under repression, our voices restricted, our dignity denied. Yet still, the truth made its way to the world. International journalists, activists, and allies brought our struggle to the light, and their work gave strength to our movement. This 50th anniversary of the murder of the Balibo Five is an opportunity to reflect on their legacy and acknowledge the important work of the Balibo House Trust. The trust was established by families of the Balibo Five with the support of the Victorian government in 2003 to preserve their memory and contribute to the local community. The trust restored the flag house, and it now houses the Balibo Community Learning Center and a dental clinic. It restored the 18th century Portuguese fort at Balibo and constructed high-quality visitor accommodation in the fort grounds. The restoration of the Balibo Fort created income, employment, and training opportunities for the people of Balibo. Funds generated by the project support the charitable work of the Trust of the Balibo at the Balibo Community Learning Center, the Balibo Dental Clinic, and Balibo Five Kindergarten. By turning tragedy into opportunity and memory into action, the Trust honors the fallen journalists in the most meaningful way by giving hope and dignity to the people for whom they gave their lives. We live today in an era of rapid change where journalism faces new challenges. I want to commend the Press Council for its vital role in ensuring that journalism in Timor-Leste remains strong, ethical, and independent. To the journalists of our nation, know that your work is valued. Journalists from around the globe contributed to Timor-Leste's self-determination and independence, and Timorese journalists today contribute to our thriving democracy. It is not always easy, and it will not always make you popular. But driven, free media is at the core of a successful democracy. As Prime Minister, I reaffirm our government's commitment to protect press freedom, to uphold the independence of the media, and to ensure that no journalist will ever again face the fate suffered in Balibo, simple for doing their duty. May they rest in peace, and may their example of journalistic integrity continue to inspire generations of journalists to come. Thank you. Na'i no loos sira, molok ita tama ba serimónia atribuisaun prémiu tinan 2025, ita sei bá rona hamutuk relatóriu badak husi reprezentante júri, Señór Sisto Viana. Fatin no tempu entrega. Before coming to the award attribution of 2025, we will now have a brief report from the representative of the award jury, Mr. Sisto Viana. The floor is yours. Na'i Prezidente da Repúblika, ne'ebé ami respeita, Na'i Primeiru-Ministru, ne'ebé ami respeita, membru governu hotu-hotu ne'ebé ami respeita, entidade tomak ne'ebé marka prezensa iha ne'e nu'udar konvidadu, embaixadór país estranjeiru sira ne'ebé marka prezensa iha ne'e mak ami respeita, reprezentante husi jornalista na'in-lima ne'ebé marka prezensa iha ne'e mak ami hadomi, povu doben Balibo mak ami hadomi. Iha ne'e ha'u sei la lee ami-nia relatóriu tomak. Maibé ha'u sei hato'o de'it informasaun ruma ne'ebé presiza duni, importante duni atu hato'o. Iha tinan ida-ne'e, aplikante ne'ebé aplika ba prémiu ema na'in-10. Sira aplika ba prémiu haat, mak prémiu Adelino Gomes, prémiu Francisco Borja da Costa, prémiu Greg Shackleton, no prémiu Bernardino Guterres. Ba prémiu haat ne'e, prémiu ida maka tuir desizaun painel júri ami kansela. Ho razaun tanba aplikante ida de'it, signifika laiha tan aplikante seluk ne'ebé adversáriu ne'ebé bele kompete ho nia. Tanba ne'e, tuir diskusaun ríjidu ida, painel júri deside hodi kansela. Ba aplikante na'in-10 ne'ebé aplika ba prémiu haat ne'e, ami mós foti desizaun hodi elimina ka esklui aplikante na'in-rua. Ne'e ho razaun tanba, primeiru, jornalista ne'ebé aplika ba prémiu, nia hodi ema seluk nia obra hodi aplika ba prémiu. Tuir tan, iha jornalista ruma ne'ebé aplika, maibé nia uza pseudónimu, katak nia la uza loloos nia naran rasik. Tanba ne'e difikulta atu avaliadór sira ka painel júri bele deteta loloos ninia naran. Tanba ne'e painel júri deside hodi elimina ka esklui Ne'e maka nu'udar esplikasaun badak, la'ós relatóriu naruk, tanba ami-nia relatóriu ne'e naruk loos, ne'ebé atan ami, nu'udar reprezentante husi painel júri, aprezenta de'it informasaun badak ida-ne'e, atu nune'e ita hotu bele hatene. Ha'u hanoin mak ne'e de'it, obrigadu ba hotu-hotu nia atensaun. Obrigada, señór Sisto. Thank you very much, Mr. Viana. Distintus konvidadus, tuirmai ita hakat ba akompaña leitura deliberasaun prémiu tinan 2025 husi Konselleira Isabel Fernandes. Fatin no tempu entrega. Distinguished guests, ladies and gentlemen, we now come to the reading of the official deliberation for the 2025 Journalism Award. Would like to invite the TPC members, Mrs. Isabel Maria Fernandes de Jesus, for the reading. The floor is yours. Deliberasaun númeru 10/2025, de 7 de outubro. Homologação da decisão do júri e da atribuição dos prémios de jornalismo do ano de 2025 aos premiados. No cumprimento do número 4 do artigo 3º da Lei número 5/2014, de 19 de novembro, Lei Comunicação Social, através do número 1 do artigo 6º do primeira alteração do Regulamento número 2/2021, de 17 de março, sobre a atribuição dos prémios de jornalismo pelo Conselho de Imprensa, permite que o Conselho de Imprensa delibera sobre as categorias dos prémios, procedimento de abertura e encerramento dos prémios e a constituição do painel de júri. Assim, no dia 19 de maio de 2025, o Conselho de Imprensa aprovou a abertura do concurso do prémio e a composição de júri, que é composto pelos Benevides Correia Barros, presidente, Sisto Viana, secretário, Alberico da Costa Júnior, membro, Dominica de Vicori Sitaresmi, membro, e Elísio Pinto Guterres Soares, membro. Logo após o encerramento do concurso, a equipa de avaliação inicial propõe 10 candidatos ao painel de júri para iniciar a avaliação e a seleção das obras dos candidatos. Assim, no dia 23 de setembro de 2025, o painel de júri selecionou e aprovou os seguintes premiados. Número 1, o prémio de Adelino Gomes, para o melhor produto jornalístico em língua portuguesa, com o título de obra Agredida e explorada, as crianças com transtornos mentais que divertem redes sociais e promovem instituições em Timor-Leste. Atribuído à jornalista de Antónia Castono Martins, de Órgão de Comunicação Social Diligente. Seguinte, o Prémio Francisco Borja da Costa para o melhor trabalho jornalístico sobre assuntos sociais na imprensa escrita ou online, com o título de obra Fulan neen, estudante EBC Luro seidauk uza kadeira no meza iha prosesu ensinu. Atribuído à jornalista D. Ermelinda Soares, de Órgão Comunicação Social, SAP News TL. Seguinte, o prémio de Greg Shackleton para o melhor trabalho jornalístico sobre assuntos sociais na rádio ou televisão, com o título de obra Inan Faluk Sobrevive Moris ho Lixu Tibar. Atribuído a jornalista D. Didiana M. dos Reis, de Órgão Comunicação Social, Rádio Televisão de Timor-Leste, Empresa Pública. E último, o prémio The Best Balibo Five Media Awards para o melhor produto jornalístico do ano, atribuindo a jornalista Antónia Castono Martins, de Órgão de Comunicação Social Diligente. Assim, nos termos do artigo 37 do Estatuto do Conselho de Imprensa e número 6 do artigo 10º da primeira alteração do Regulamento número 2/2021, de 17 de março, delibera-se homologar a decisão do júri em relação aos premiados mencionadas acima e atribuir os prémios aos candidatos escolhidos com um valor pecuniário e certificado. Dili, 7 de outubro de 2025. Membros do Conselho de Imprensa: António Maria da Conceição Moniz Mali, Presidente; Benevides Correia Barros, membro; Isabel Maria Fernandes de Jesus, membro; Joaquim de Fátima Coutinho, membro; e Susana Buirai Carlota Cardoso, membro. Muito obrigada. Obrigada, konselleira. Thank you, Miss Isabel. Ita hotu nia basa liman dala ida tan ba manán-na'in sira. Please give a massive applause to all the winner. Ba premiadu sira, konvida hakat mai palku. Kindly, we invite all of the winner to come on the stage. Dala ida tan, ami konvida manán-na'in husi SAP News, karik iha ne'e bele hakat mai. Karik manán-na'in la iha, nia reprezentante. Ba kategoria Prémiu Adelino Gomes, konvida Exelénsia Provedór Direitus Umanus no Justisa atu entrega prémiu. The Journalism Award category of Adelino Gomes, kindly we invite the Ombudsman of Human Rights and Justice to hand over the award. Ita hotu nia basa liman. Please give our a round massive applause. Ba kategoria Prémiu Francisco Borja da Costa, konvida Exelénsia Prokuradór-Jerál da Repúblika atu entrega prémiu. The Journalism Award category of Francisco Borja da Costa, kindly we invite the Attorney General of the Republic to hand over the award. Ba kategoria Prémiu Greg Shackleton, konvida Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál atu entrega prémiu. The Journalism Award category of Greg Shackleton, we would like to invite the Secretary of State for Social Communication, Mr. Expedito Loro Dias Ximenes. Ba kategoria prémiu Best of the Best Balibo Five, konvida Sua Exelénsia Na'i Prezidente da Repúblika atu entrega prémiu. The best of the best of award of 2025 is the Balibo Five. We would like to invite His Excellency, the President of Democratic Republic of Timor-Leste, Dr. José Ramos Horta, to hand over the award. Ita hotu nia basa liman. Ami husu ho respeitu atu hasai foto ofisiál ida ho premiadu sira. Ita hotu nia basa liman. Ho respeitu konvida Na'i Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika bele fila ba fatin. No mós manán-na'in sira bele fila ba fatin. Thank you very much, Your Excellency. You may be seated. Na'i no loos sira, tuirmai konvida reprezentante família saudozu jornalista na'in-lima hodi hato'o liafuan badak ne'ebé sei reprezenta husi Señór Evan Shackleton. Fatin no tempu ami fó. We kindly invite the representative of the Balibo Five families, Mr. Evan Shackleton, to deliver his brief remarks. The floor is given. Thank you very much to the people of Timor-Leste. I don't think you'll ever understand how much I feel that I owe you, and I'm sure that the other families feel the same. President Ramos Horta, you are the first person of such significance to ever say sorry to the families of the Balibo Five, and of course, you're the one that never needed to. Nobody from Timor-Leste will ever have to apologise for anything to me. When I was young, most of my friends had heroes like Batman and Robin. In my house, I had José Ramos Horta and Xanana Gusmão and those who fought for and won independence for such an amazing nation. I wish I had never lost my dad, obviously, but I'm glad that since it did happen, that it happened here. I will always be grateful to the people of Timor-Leste, who are the only people that I trust to keep my dad's remains safe. You are the perfect custodians and protectors of my dad, and I am indebted to you very deeply for doing it with such love and respect for 50 years. Viva Timor-Leste, viva Balibo. I have a small gift from the families to you, President Ramos Horta. Don't get up, I will come to you. Thank you. Kindly we ask Mr. Evan to remain on the stage. Following, the Press Council has a souvenir as a remembrance of the 50th anniversary for the representative of the five deceased families, where it will be handed over to the son of the late Greg Shackleton, Mr. Evan Shackleton. Konvida Exelénsia Prezidente Konsellu de Imprensa atu entrega hela rekordasaun ne'e. We invite Your Excellency, the President of the Press Council, to hand it over. Ba konvidadu sira ho respeita bele tuur. Ita hotu nia basa liman. Thank you, Mr. Evan Shackleton. Please kindly return to your place. Exelénsia Prezidente, halo favór bele mantein iha palku, nune'e bele kontinua ita-boot nia diskursu. We'd like to invite once again His Excellency the Chairman of the TLPC, Mr. António Maria da Conceição Moniz Mali, to deliver his official remarks. First of all, I would like to say good evening to everybody who mark presence here. Your Excellency, the President of the Republic, Procuradór-Jerál, President of the Republic, Señór José Ramos Horta, Procuradór-Jerál, Señór Nelson de Carvalho, distinguished guests, excellencies, community leaders, members of the media, members of the government, ladies and gentlemen. This is my fourth speech. I've been here for 4 days and I made this is fourth speech during my stay here. As this speech will likely wrap up a 4-day event, there was a concern from someone that it might be long one. So early today, someone suggests I keep it short. So I will do so. I will keep it short. It is with great respect and solemn reflection that we gather here this evening in Balibo to mark the culmination of 3 days of commemoration, 3 days during which we have honored our past, celebrated our resilience, and reaffirmed our collective commitment to truth, justice, and freedom. Tonight, on 16th of October, we commemorate three significant events that converge in meaning and purpose. World Food Day, a global call to action to ensure equitable access to healthy, sustainable food for all. The second is the Balibo tragedy of 1975, in which five journalists, now remembered as the Balibo Five, were killed in pursuit of the truth during Timor-Leste's struggles for independence. And the third is Press Freedom Day in Timor-Leste, a national observance that reinforces the essential role of independent journalism in upholding democracy. Almost half of a century has passed since the loss of the Balibo Five, yet their memory remains vivid in the conscience of our nation and beyond. Their families continue to seek justice, and we stand with them with unwavering solidarity and respect in their ongoing pursuit of truth and accountability. Over the past 3 days, from 13 to 15 of October, we have undertaken a series of activities designed to honor these events and deepen our community's engagement. A food fair where the people of Balibo proudly presented local produced and traditional foods, highlighting community resilience and sustainability livelihoods. A reflection forum examining the role of media during the resistance period from 1975 to 1999, and involving the role of the press in post-independence nation building. The third is the inauguration of Balibo Community Radio, a new platform that will serve the people of this region by amplifying local voices and strengthening community engagement. Fifth is the ceremony of the members, the laying of flowers and lighting of candles at the very house where the Balibo Five lost their life. This sacred moment reminds us of the cost of truth and the moral responsibility we all share to protect it. Today also marked the launch of a new journalism scholarship program established through a collaboration of the Australian Embassy and ABC International Development, ABCID. This initiative will provide critical support to the next generation of Timorese journalists and reaffirms Australia's continued commitment to media development and freedom of expression in Timor-Leste. And now, just a few minutes ago, this evening, we turn to celebrate the present and the future of journalism in our country. We gather to recognize and honor the outstanding journalists of Timor-Leste in 2025, men and women who have demonstrated integrity, courage, and unwavering dedication to the public interest. Excellencies, ladies and gentlemen, let this evening not merely be a moment of remembrance, but a call to action for all of us to continue advancing the principle that unite us, that is justice, truth, and the enduring importance of a free and independent press. May the legacy of the Balibo Five, the strength of the Timorese people, and the unwavering power of truthful storytelling continue to guide our nation forward. Thank you very much. Obrigada, Señór Prezidente. Thank you, Mr. President. Karus partisipantes hotu, tuirmai diskursu husi Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Señór Expedito Loro Dias Ximenes. Fatin no tempu ami fó. Next, kindly invite His Excellency Mr. Expedito Loro Dias Ximenes, the Secretary of State for Social Communication, to deliver his remarks. Ha'u-nia respeitu no hakru'uk ba Señór Prezidente da Repúblika, Doutór José Ramos Horta, kolegas membrus do governu, Señór Prokuradór-Jerál ho adjuntu, Señór Provedór de Direitus Umanus e Justisa, Señora Embaixadora Austrália ba Timor-Leste, Señora Embaixadora Nova Zelándia ba Timor-Leste, família husi jornalista Balibo Five nian, kolega Prezidente Konsellu de Imprensa ho konselleiru sira, Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro, Administradór do Postu Balibo, na'i xefe suku sira, lia-na'in sira, juventude Balibo nian, sosiedade sivíl, prezidente Asosiasaun Jornalista sira ne'ebé prezente iha ne'e, kolega diretór informasaun, xefe redasaun, no kolega jornalista sira hotu iha ne'e. Ha'u lori nonu governu konstitusionál nia naran, hakarak hato'o benvindu ba família husi jornalista Balibo Five ninian. Ohin kalan, ita mai sama hikas iha ain-fatin husi evidénsia tinan 50 liubá. Jornalista Greg Shackleton deskreve katak atmosfera knua ida-ne'e, Balibo, kesi sira-nia espíritu metin ba iha povu ida-ne'e, iha knua ida-ne'e, ne'ebé sira la hatene naran. Knua izoladu, halo sira susar loos atu relata sira-nia reportajen to'o iha sala redasaun iha Austrália, atu bele transmite hikas realidade iha kada iha sira-nia televizaun ne'ebé tau sira ba iha nia servisu, ba servisus iha sala redasaun, i no mós ba iha uma-kain sira iha Austrália. Dokumentáriu Hatudu Momoos relata halo gravasaun vídeo stand-up. Greg Shackleton espresa hodi hamonu nia matan-been hodi nia reportajen rasik. Ohin kompleta tinan 50. Jornalista sira ne'ebé ladauk fila ba sira-nia família. Sei sai hela mistériu no ladauk iha resposta. Hakarak sira-nia isin halot iha ne'ebé. Ohin kalan, ita fó omenajen ba jornalista sira Balibo Five nian. Ita-nia omenajen, respeitu no onra ba jornalista timoroan sira hotu iha estranjeiru ne'ebé durante tempu okupasaun fó kontribuisaun boot tebes hodi transforma Timor-Leste sai nasaun independente ho soberanu. Ho ita-nia omenajen boot mós ba jornalista sira no sira ne'ebé servisu iha imprensa. Ema na'in 75 ne'ebé lakon vida durante sira-nia misaun, hanesan relata husi dadus Komité Protesaun ba Jornalista iha tinan 2025 ne'e. Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál ne'ebé reprezenta ohin, reprezenta nonu governu konstitusionál, sei tau matan nafatin ba setór komunikasaun sosiál kontinua garante liberdade de imprensa no liberdade de espresaun ne'ebé konsagra iha ita-nia Konstituisaun. Kompromisu ida husi obra luta no sakrifísiu jornalista sira iha tempu pasadu. Nonu governu konstitusionál rekoñese papél vitál husi média no jornalista sira-nian hanesan pilár ba demokrasia no ba iha unidade nasionál. Nonu governu konstitusionál garante no firme ba mantein liberdade de imprensa ho liberdade de espresaun. Setór komunikasaun sosiál oras ne'e iha mundu enfrenta dezafiu. Ezisténsia rede sosiál, ita-nia sidadaun sira iha nasaun ida-ne'e sei frájil ba notísias falsas, misinformasaun no dezinformasaun. Hatodan liután ho prezensa artifisiál intelijénsia. Maibé, Nonu Governu Konstitusionál liuhusi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál kontinua aposta prioridade ba iha setór komunikasaun sosiál, tuir kbiit ho nesesidade. Maski nune'e, Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál sente la la'o mesak, besik nafatin ho parseiru dezenvolvimentu sira, buka esplora oportunidade iha rejionál no mós internasionál. Servisu hamutuk entre ABCID ho Konsellu de Imprensa, kona-ba bolsa de estudu husi Embaixada Austrália ba jornalista sira iha komemorasaun 50 anos ida-ne'e, kontinua metin no forte hodi fó onra no glória ba jornalista Greg Shackleton, Tony Stewart, Gary Cunningham, Malcolm Rennie, Brian Peters, sei temi nafatin ba iha jornalista no povu Timor-Leste nia fuan. Ikusliu, ha'u hakarak agradese ba esforsu tomak husi ekipa Konsellu de Imprensa, autoridade munisípiu Bobonaro, sosiedade sivíl, entidades civis militares ne'ebé iha ne'e, joven no estudante sira ne'ebé iha Balibo bele koopera di'ak hodi bele organiza selebrasaun ohin kalan la'o ho di'ak ho susesu. Lia-loos sei la mate. Viva liberdade de imprensa. Obrigadu. Obrigada, Exelénsia. Thank you, Your Excellency. Exelénsia, distintus konvidadus. Serimónia ba loron ohin, loron 16, fulan Outubru, tinan 2025, Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika sei kondekora medalla Orden Timor-Leste ba kondekoradu ho naran mak hanesan tuirmai ne'e. Excellencies and distinguished guests, today's ceremony, 16 October 2025, His Excellency the President of the Democratic Republic of Timor-Leste will bestow the Medal of Order Timor-Leste to Francisco Borja da Costa, Bernardino Joaquim Afonso Guterres. Tuirmai, ami konvida Exelénsia Diretór Ezekutivu Konsellu de Imprensa lee Dekretu-Lei Prezidente da Repúblika. Fatin no tempu ami fó. We proceed with the reading of the Decree Law of the President of Republic by the Executive Director, Mr. António Dias. Decreto do Presidente da República número 102/2025, condecorações a título póstumo com colar da Ordem de Timor-Leste a serem atribuídas no dia 16 de outubro de 2025, por ocasião dos 50 anos da tragédia de Balibó. Considerando a importância da Ordem de Timor-Leste, instituída pelo Decreto-Lei número 20/2009, de 6 de maio, como uma forma de reconhecer o mérito e a dedicação daqueles nacionais estrangeiros que, em suas atividades profissionais, sociais ou mesmo em atos espontâneos de heroísmo ou altruísmo, tenham contribuído significativamente para o bem de Timor-Leste, dos timorenses ou da humanidade. Reconhecendo que a tragédia de Balibó permanece como um símbolo do sacrifício dos jornalistas em zonas de conflito e da luta por responsabilização e justiça para os crimes de guerra. A memória dos 5 de Balibo é mantida vivas pelas famílias, por ativistas e pelo governo de Timor-Leste, que os homenageia como mártires. Face ao exposto, o Presidente da República, nos termos do artigo 85, alínea J, da Constituição da República Democrática de Timor-Leste, conjugado com o artigo 2 do Decreto-Lei número 20/2009, de 6 de maio, decreta seguinte: São condecorados a título póstumo com o colar da Ordem de Timor-Leste os saudosos jornalistas a seguir: Gary Cunningham, Tony Stewart, Malcolm Rennie, Brian Peters, Francisco Borja da Costa, Kamal bin Ahmed Bamadaji, Bernardino Joaquim Afonso Guterres Berekai, Sander Tones, Agus Muliawan. Publica-se o Presidente da República, José Ramos Horta. Assinado no Palácio Presidencial Nicolau Lobato, em Dili, no dia 13 de outubro de 2025. Obrigada, Señór Diretór. Thank you very much, Mr. Antonio. Exelénsia, distintus konvidadus, to'o ona momentu Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika Demokrátika Timor-Leste atu kondekora ba kondekoradu ho naran. Excellencies and distinguished guests, now His Excellency the President of Democratic Republic of Timor-Leste will condecorated on Francisco Borja da Costa, Bernardino Joaquim Afonso Guterres. Foto ofisiál ho Exelénsia Prezidente da Repúblika. Official photo session. Ho respeita, konvida reprezentante kondekoradu bele fila ba fatin. Ho respeita, ami konvida Na'i Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika atu hato'o ita-nia diskursu no ofisialmente ensera serimónia selebrasaun ba loron ohin. Favór tuur hotu. Ha'u sei ko'alia uluk iha língua inglés, depois ha'u hatete liafuan ruma iha Tetun. Good evening to everyone. A heartfelt welcome to the families of Balibo Five, families of Greg Shackleton, and the families of Francisco Borja da Costa and Bernardino Joaquim Afonso Guterres Berekai, who honor us with their presence today. I acknowledge also the presence among us of former Premier of Victoria, Steve Bracks and Terry Bracks, both having been the mind and heart of the Balibo House and related initiatives that honor the memory of the Balibo Five and bring benefits to the local community. Welcome also to friends from diplomatic corps, our United Nations partners and friends. 50 years ago, in this town, five young journalists lost their lives while reporting on the covert invasion of Timor-Leste. Greg Shackleton, Gary Cunningham, Tony Stewart, Malcolm Rennie, and Brian Peters, the Balibo Five, was silenced for seeking the truth. On 7 December 1975, Roger East was killed in Dili. Roger was the only foreign reporter who refused to leave Timor-Leste when he was advised to leave. He told me he would stay, and his weapon was his pen. A half century later, their sacrifice remains a powerful symbol of the courage of journalists in conflict zones and of our enduring struggle for accountability and justice. Our nation's long journey to independence was witnessed and chronicled by these and other brave journalists who risked everything to share our story. Their courage reminds us that press freedom is not an abstract principle, but a hard-won right, paid for with blood, and one we must protect and nurture continuously. It is therefore my solemn duty to posthumously confer the Collar of the Order of Timor-Leste, our nation's highest honor, upon Timorese and foreigners, journalists, a poet, and a foreign student, whose youth and lives were brutally taken away. Greg Shackleton was honored in an earlier solemn event. The following that we honor: Gary Cunningham, Tony Stewart, Malcolm Rennie, Brian Peters, Van der Toons, Agus Muliawan, and Francisco Borges da Costa, an inspiring poet, Bernardino Veracai, and Kamal bin Hamed Bamajaj. He was a University of New South Wales student, Malaysian national. Mother, Helen Todd from New Zealand, and the father, a Malaysian. By deciding that the anniversary of the Balibo Five be our National Press Freedom Day, we ensure their memory and contributions are forever enshrined in our national consciousness. This four-day commemoration has been a powerful testament to their legacy. Through the Freedom Fair, sorry, I lost here. Through the Freedom Fair, journalists exchange seminars, and the poignant photojournalism fair, we have a fostered dialogue and reflection on the ultimate price paid for our self-determination. Keynote sessions, including the one from Matthew Kearney of ABC International Development, provided deep insights into the media's role in different political systems and the new challenges posed by artificial intelligence. The national reflection with speakers like General Falur Rate Laek and the president of our President Virgílio da Silva Guterres, our ombudsman, reinforce that a free press is a fundamental pillar of our democracy and an essential instrument in our ongoing struggle for justice and national progress. The message from these interventions is the press must continue its vital role as a social watchdog. Through critical, constructive, investigative journalism, we ensure our society remains well informed as we build our nation. This day is also a moment for introspection for our Timorese journalists. Looking back to Balibo, remember the courage, the sacrifice, and the unwavering commitment to truth. Let the memory be your compass. Move forward with integrity into the evolving world of journalism, upholding the highest ethics in your service to our people. While we take pride that according to the 2025 World Press Freedom Index, Timor-Leste remains the highest ranked country in Southeast Asia, we must also heed the warning in our drop to 39th place. We cannot be complacent. We must strive to climb higher, to strengthen our institutions, to protect the freedoms we have earned. On this National Press Freedom Day, I extend my deepest gratitude to all journalists and media professionals. Your work strengthens our national dialogue and keeps our democracy alive. May your commitment to truth continue to illuminate our path forward. My sincere thanks and congratulations to the Press Council for this exceptionally well-organized forum and national celebration. Thanks also to the embassies of Australia and New Zealand, all media organizations, families of the fallen journalists, local authorities, every individual who has contributed to making this commemoration a memorable historic date. Thank you all. Agora ha'u hatete liafuan ruma iha Tetun. Ohin kalan ita iha ne'e dala ida tan atu selebra, onra sira ne'ebé ho sira-nia vida rasik, sira-nia fiar, sira-nia profisaun nu'udar jornalista, sira mate iha 1975 iha outubru. Ita selebra sira, onra sira. Sira ne'ebé mate Balibo ne'e. Maibé ita mós la haluha timoroan sira ne'ebé durante tinan hirak nia laran ne'e, 24 anos, mós halo sakrifísiu boot, lakon sira-nia vida, liu iha 99. Ho jornalista balu hosi Indonézia. Jornalista lubuk ida hosi Indonézia, sira partisipa luta ba demokrasia iha Indonézia. Barak loos. Sira partisipa iha luta ba ita-nia independénsia. Luta oinsá? Luta liuhosi informasaun. Informasaun ne'ebé faktuál, ne'ebé fahe ba mundu tomak. Ida-ne'e mak ita aprende, ida-ne'e mak ita onra sira. Ba povu Balibo, ne'ebé iha 75, ha'u iha ne'e, hamutuk ho jornalista sira. Momentu ne'ebá, Balibo mamuk loos. La iha ema ida iha vila laran. Sira hotu-hotu halai tiha ona. Balun ba foho, balun ba Korimbalu. Balibo sai hanesan primeiru palku konflitu. Ho sira ne'ebé monu tama iha Batugade, iha Bobonaro, iha Lebos, tama to'o iha Atabae ne'ebá. Ita-nia povu hahú terus iha gerra sivíl iha 75, agostu 75. La'ós de'it hahú iha 7 de dezembro de 75. Ita hatene konflitu saida. Konflitu ne'ebé dala ruma ita rasik mak halo, tanba konflitu hahú iha agostu de 75. Ita hatene presu, folin konflitu sira-ne'e. Vida rihun ba rihun, rihun ba rihun mak ita lakon. Família. Ne'e duni inisiativa Press Council halo, ho apoiu hosi governu, ho ministru sira prezente iha ne'e, Prokuradór-Jerál Repúblika, hotu iha ne'e, ita-nia Provedór Direitus Umanus e Justisa. Ne'e hanesan testemuñu, órgauns de Estadu mós hatudu kometimentu ba liberdade de imprensa iha rai-laran. Ita-nia ranking iha mundu, liberdade de imprensa di'ak sa'e. Maibé mós monu, i razaun saida ita tenke haree. Tanba sá mak monu fila fali. Eventus ne'ebé akontese, houve eviction. Ou ema sira koitadu kiak be fa'an sasán iha liron. Uza forsa, forsa konjunta tan. Depois, kaer fali jornalista ne'ebé halo kobertura. Lori ba interrogatóriu. Dala loos polísia devia tuur iha ne'ebá, jornalista be sira kaer ne'e, mak entrevista polísia, husu ba polísia, ita-boot sira halo saida ne'e. I ne'e mak loloos, quer dizer, se ita-nia polísia momentu ne'ebá la kaer karik jornalista sira. Ne'e mak loos, tanba sira, akontesimentu be eviction, ne'e akontesimentu ida jornalístiku. I jornalista halo nia servisu iha ne'ebá. Entaun, ita-boot sira kaer jornalista, iha eventu hanesan ne'e, jornalista labele marka prezensa. Jornalista marka de'it prezensa serimónia ofisiál. Ou jornalista marka prezensa iha jogu futeból. Tanba ne'e mak ita-nia ranking tun. Ha'u espera ke ita aprende ho lisaun ne'e. Husik jornalista sira servisu ba. La signifika ke buat hotu-hotu jornalista sira hakerek ne'e Bíblia. Lae. Buat barak mós sala, i la'ós jornalizmu iha Timor de'it, iha rai-laran, rai, iha mundu ne'e ha'u koñese di'ak loos, fatin hotu-hotu, iha Amérika, Europa ne'ebá mós problema oioin. Maibé di'ak liu ita iha imprensa livre, maske iha fallansu. Hanesan di'ak liu ita iha governu ida ke livre, maske iha fallansu, duké la iha demokrasia. Di'ak liu ita iha parlamentu ida ke runguranga, duké parlamentu em que ema hotu-hotu konkorda malu, basa liman ba líder. Ne'e mak ita-nia demokrasia dinámika tebetebes, di'ak. Ha'u orgullu ba ida-ne'e. Orgullu ba ita-nia mídia, orgullu ba ita-nia demokrasia, orgullu ba ita-nia Estadu ida-ne'e. Mak ne'e, ha'u-nia liafuan ohin ba ita-boot sira, povu tomak, i agradese autoridade sira Balibo, autoridade sira munisípiu Maliana, autoridade governu, Press Council, ne'ebé konvida ha'u marka prezensa dala ida tan iha Balibo. Obrigadu. Kalan di'ak, selamat malam. Obrigadu, terima kasih, thank you. Obrigada, Na'i Prezidente. Na'i Prezidente sei iha foto ofisiál, nune'e ho respeitu husu Na'i Prezidente nafatin iha palku. Thank you, Your Excellency. Before leaving, we may ask His Excellency to remain on the stage for the photo session. Konvida Exelénsia Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, konvida membru Konsellu de Imprensa, Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Exelénsia Procurador-Geral da República, Exelénsia Provedor dos Direitos Humanos, Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro, Administradór Postu Administrativu Balibo, Komandante PNTL Munisípiu Bobonaro, Amu Pároku Balibo, Sekretáriu Jerál RENETIL, Balibo Trust House. We also would like to invite the colleagues from the ABCID. Sasin moris ne'ebé uluk tula jornalista Balibo Five husi Dili mai Balibo, Señór Francisco da Costa Pereira, konvida mós Vise-Ministru Obras Públikas, Ami konvida mós Sekretáriu Estadu, Sekretáriu Veteranus, Adjuntu Provedor dos Direitos Humanos, no mós Adjuntu Procurador Jerál da Repúblika. Once again, we would like to invite the Balibo House Trust, Mr. Evan Shackleton, with other delegation here. Konvida mós eis-membru Konsellu de Imprensa sira hotu. Diretór Ezekutivu Sentru Nasionál Chega. Ida, rua. Oh, deskulpa, deskulpa. Ida, rua, tolu. Na'i Prezidente, deskulpa, ami husu ita mantein nafatin, ba distintus konvidadus bele fila ba fatin. Ami sei iha sesaun foto segundu, hanesan rekordasaun ba Konsellu de Imprensa no mós SECOMS, nune'e konvida ekipa Konsellu de Imprensa hotu no mós ekipa SECOMS, halo favór. For the next session photo, we'd like to invite all the members of Timor-Leste Press Council, the executive director with all the staff, and also the Secretary of State for Social Communication. Konvida mós Prezidente Asosiasaun Jornalista sira. Ekipa SECOMS. Prezidente Asosiasaun Jornalista, halo favór. Inklui RTTL. ARKTL. Ida, rua, tolu. Obrigada, Exelénsia Na'i Prezidente da Repúblika. Di'ak, sei iha tan sesaun foto ida entre Prezidente, na, Sua Exelénsia Na'i Prezidente da Repúblika ho membru Konsellu da Imprensa. Obrigada, Na'i Prezidente. Exelénsia Na'i no Loos sira, ita to'o ona iha serimónia nia rohan. Hodi Konsellu de Imprensa no Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál nia naran, hato'o agradese wa'in ba parte hotu-hotu, ita sei hasoru malu fali iha tinan oin. Distinguished guests, ladies and gentlemen, we now come to the end of the ceremony. On behalf of the Press Council of Timor-Leste and the Secretary of State for Social Communication, we extend our sincere gratitude and appreciation to all distinguished guests, partners, ladies and gentlemen, for your presence and support. See you next year. Atu hatete mós ba ita-boot sira hotu katak, lakleur tan sei iha programa fogu artifísiu ou tiru fogetes.